Pamilet nomor undi 13, pinaka pamilet sané pinih untat. Inggih, durusang. Selamat datang di Jimmy Melali Channel. Sebelum lanjut nonton, jangan lupa subscribe ya. Bagi yang sudah subscribe, nggak usah subscribe lagi. Cukup like dan komen saja. Terima kasih. Titiang nunas uratian Ida Dané sareng sami. Tiang kaiklama ring rahina sané mangkin jagi kakawitin. Malarapan antuk ngaturang pangastungkara panganjali umat. Om Swastiastu. Majeng ring Bapak Kayang Dinas Banjar Kuda sané majeng tiga. Majeng ring Jero Désa Banjar Kuda sané majeng tiga. Majeng ring Jero Klian Adat sané majeng tiga. Majeng ring para angga prajuru sané wangiang titiang. Ida dané sareng sami sané taler wangiang titiang. Sangkaning asung kerta wara nugraha Ida Sang Hyang Widhi Wasa, iraga prasida ngamargiang Bulan Bahasa Bali sané kaping papat ring rahina Saniscara, tanggal 26 sasih Fébruari, warsa 2022. Pinaka murdaning parikrama Bulan Bahasa Bali ring warsa 2022, inggih punika Danu Kerthi Gitaning Toyaning. Danu Kerthi Gitaning Toyaning madué piteges mangda sami sané maurip ring jagat puniki prasida miara tur nglestariang pametuang toya sané wénten ring jagat Bali sané pinaka silih tunggil prananing kauripan manusa. Satua Bali lan kaping sia pamungkah. Ida dané sareng sami sané wangiang titiang, sané mangkin tincapan titiang antuk parikrama salanturnyané, inggih punika nembangin tembang Indonesia Raya. Antuk punika, titiang nunas majeng ring Ida dané sareng sami mangda ngadeg abos-bos. Ring sané polih amongan, inggih durusang. Inggih Ida dané sareng sami sané wangiang titiang, mangda durusang malinggih suksma. Parikrama salanturné Désa Banjar Pingga. Ida dané durusang nincapang pariboga sané prasida katur. Ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Parikrama salanturnyané inggih punika wimbakara nyurat aksara Bali. Inggih majeng ring pamilet wimbakara nyurat aksara Bali, galah katur titiang. Inggih punika wimbakara ngwacén aksara Bali. Parikrama salanturnyané inggih punika wimbakara masatua Bali. Majeng ring pamilet wimbakara masatua Bali, sané nomor undi siki, galah katur titiang. Inggih punika wimbakara masatua Bali. Ida dané sareng sami sané wangiang titiang, rauh iriki titiang prasida ngiring ring sajeroning parikrama Bulan Bahasa Bali 2022. Suksma atur titiang antuk sapangrauh Ida dané ring genah parikrama punika. Yéning wénten atur titiang miwah paritolah sané nénten manut ring arsa Ida dané sareng sami, titiang nunas geng rena sinampura. Pinaka pamuput atur, titiang ngaturang pangan, titiang ngaturang parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Santi Om.